Keçken küzde güzel bir leyhanıñ parçası olmağa qısmet oldı ve neticede güzel bir kitap dünya yüzüni kördi. Kitapnıñ adı, Şeñ şiirler ve ifkârlı ikâyeler. Bu kitap esasen şiiriy qısmı bu bir ve beş-altı yaş arasında olğan balalarğa meraqlı olur. İkâyeler ise çeşit türlü yaşlı balalarğa, beş, altı ve atta on, on eki yaşına balalarğa bile meraqlı olğan ikâyeler bar içinde. Mema Qırım, bu masa oyunı ve bu masa oyunını Fidançıq merkeziniñ talebeleri ösmürler içün azırladılar. İçinde 25-den ziyade kartoçkalar bar ve bu kartoçkalar yardımınen biz qırımtatar halqınıñ tarihiy obyektlerini ögrene bilemiz, Eski Qırım, Kefe, Keriç, Canköy, Yalta, Aluşta. Qayda bütün Qırım boyunca bizim eñ qıymetli, eñ eski obyektlerimizni balalar oynap ögrene bileler. Ve bu proyektniñ eñ meraqlı tarafı şu ki, biz balalarnen beraber, ana-babalarnen beraber çoqsu bu tarihiy yerlerni ziyaret ettik. Sizge de tavsiye etemiz. Anam, kök quşağı nasıl peyda ola? Ya balqurtlar öz balını nasıl toplaylar? Kibi suallerge çoğu vaqıt zamanımız olmay ve biz balanı ya multfilm qoyamız, ya da onda Googledan cevap qıdıramız. Bu kitap aynı bu sebepten yazıldı. Keliñiz, İlk sayfadan başlap, balaların sorağanı suallerge böyle samimiy bir şekilde, raat bir müitte olarğa cevap berip, balamıznen olğan bu alâqanı, dialognı pekiştireyik da, bala, balanıñ aqlına bir sual kelgende birinciden kelip bizden sorasın. Bu acayip dünyamız mücize tolu, aytıp keçsek, olarnıñ iç olmaz soñu. Tüşüncege daldıra bu sırlı dünya, Rabbimiñ yaratqanı acayip dünya.